بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай исслогӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай Абу Бакра, радияллаху анху, Язид ибн Аби Суфьян коьртехь волу эскар Шам-махка дӀахьаждар. Иштта Абу Бакра Язидан дина долу хьехарх цхьадерш а хьахийра вай. Цул тӀаьхьа кхо де даьлча, Шурахьбил ибну Хьасанат коьртехь волу эскар новкъа даьккхира Абу Бакр. Язидан санна, Шурахьбилана а хьехар дира цо. Абу Бакр элира цуьнга: «يا شرحبيل، ألم تسمع وصيتي ليزيد بن أبي سفيان؟» ХӀай Шурахьбил, Язид ибн Аби Суфьянан ас дина долу хьехар ца хезира хьуна, ас дина долу весет ца хезира хьуна? Шурахьбил элира: «بلى، хезира суна». ТӀаккха Абу Бакр элира цуьнга: «فإني أوصيك بمثلها وأوصيك بخصال أغفلت ذكرهن ليزيد». Цуьнга динарг санна, весет до хьуна ас хьоьга. Цул сов, Язиде ас ца хьахош дитина долу белхашца а весет до хьуна ас хьоьга. «أوصيك بالصلاة في وقتها», шен хеннахь ламаз дарца весет до ас хьоьга. «وبالصبر يوم البأس حتى تظفر أو تقتل». ТӀом болчу дийнахь собаре хиларца а весет до ас хьоьга, хьо толаме кхаччалц я хьо дӀакхалхалц. «وبعيادة المرضى وبحضور الجنائز». Ца могуш болу нахана зиярт дарца а, тезеташка вахарца а весет до хьуна ас хьоьга. «وذكر الله كثيرا على كل حال». Массо а хьолехь а АллахӀ дукха хьехаварца а весет до хьуна ас хьоьга, аьлла цуьнга Абу Бакр. Ткъа Абу Бакр шена цу кепара хьехар дича, Шурахьбил ибну Хьасанат аьлла: «الله المستعان», шегара гӀо лохуш верг АллахӀ ву-кх. «وما شاء الله أن يكون كان», АллахӀана хила лиънарг хир а ду аьлла. Иштта Шурахьбил ибну Хьасанат эскар новкъа даьккхина Абу Бакр. Цул тӀаьхьа 10 де даьлча, Абу Ӏубайдат эскар новкъа даьккхира цо. Абу Ӏубайдат эскар юкъехь араволуш вара Кхайс ибну ХӀубайрат бохуш волу къонах. Ӏаьрбой чӀогӀа болуш болу тӀемалойх лоруш вара иза а. ТӀаманна говза болуш болу къонахойх лоруш вара иза. Цундела Абу Бакра, радияллаху анху, ЗамӀат ибнул Асвадний, Язид ибну Аби Суфьянаний динчу санна хьехар дира Абу Ӏубайдатна а, иштта Къайс ибну ХӀубайратна а. Цаьршинна юккъе хийро йогӀур йоцуша, цаьршинна юккъе цакхетам бужур боцуша, цаьршиммо а вовшешкара пайда оьцур болуш, и шиъ а вовшех дагаволуш хир волуша, цаьршинне а чӀогӀа хаза хьехар дира Абу Бакр. Уггаре хьалха Абу Ӏубайдате элира цо: «إنه قد صحبك رجل عظيم الشرف». Хьоьцийний араволуш, чӀогӀа сий долуш волу къонах ву хьуна. «فارس من فرسان العرب». Ӏаьрбой чӀогӀа болуш болу тӀемалойх тӀемало ву иза. «ليس بالمسلمين غناء عن رأيه ومشورته وبأسه في الحرب». Бусулба нах хьашт бу хьуна, цуьнан ойлане а, цо дер долчу хьехаре а, тӀамехь цуьнан ницкъе а. «فأدنه وألطفه وأره أنك غير مستغن عنه ولا مستهين بأمره». Хьайна иза герга вала велахь, цуьнца кӀеда а хилалахь, цунна гайта а гайталахь, хьайна иза оьшуш хилар, цуьнан болх хьайна лахара хеташ ца хилар. «فإنك تستخرج بذلك نصيحته لك وجهده وجده على عدوك». Хьо цуьнца иштта хиларца, хьайна цуьнгара дика хьехар доккхур ду ахьа, цуьнан гӀора а, ницкъ а хьайн мостагӀашна дуьхьал а доккхур ду ахьа, аьлла цуьнга Абу Бакр, радияллаху анху. Абу Ӏубайдатан иштта хьехар динчул тӀаьхьа Къайс ибну ХӀубайратан хьехар дира Абу Бакр. Элира цо: «إني بعثتك مع أبي عبيدة الأمين». Тешаме волу Абу Ӏубайдатаца дӀахьажош ву хьуна ас хьо. «الذي إذا ظلم لم يظلم، وإذا أسيء إليه غفر، وإذا قطع وصل». Иштта къонах ву иза Абу Ӏубайдат, шена цхьамма зулам дича, цунна дуьхьал зулам дер доцуш, цхьамма шена вон хӀума дича, цунна къинтӀера вер волуш, цхьамма шеца гергарло хадийча, цуьнца гергарло чӀагӀдеш, цуьнца гергарло дӀатосуш, «رحيم بالمؤمنين، شديد على الكافرين», муъмин нахаца къинхетаме ву иза, керист нахаца шога а ву иза, керист нахана тӀехь чӀогӀа а ву иза. «فلا تعصين له أمرا ولا تخالفن له رأيا». цуьнан амран Ӏеса а ма хиллехь, цо бохучун дуьхьал а ма ваьллехь. فإنه لن يأمرك إلا بخير, цо хьоьга цӀаллигца амар дер ма дац дика долчуьнций бен. وقد أمرته أن يسمع منك, хьоьга ладогӀа аьлла, ас амар дина хьуна цуьнга. فلا تأمره إلا بتقوى الله, дика белхаца, АллахӀех кхерарна тӀевуьгуш болу белхаций бен цунна хьехар ма делахь. فقد كنا نسمع أنك شريف ذو بأس، سيد مجرب في زمان الجاهلية الجهلاء، إذ ليس فيهم إلا الإثم. ЧӀогӀа йолуш йолу жахӀилият хенахь, цу заман чохь нахана юккъехь лелаш къа бен кхин хӀума а доцуш, иштта хилла йолу цу заман чохьа хьо чӀогӀа ницкъ болуш, сий долуш, дуккха а белхех чекхваьлла зийна къонах ву бохуш хезаш дара тхо. Цу заман чохьа иштта къонах ву бохуша вуьйцуш стаг вара хьо. فاجعل بأسك وشدتك ونجدتك في الإسلام على المشركين. Ткъа тахана исламехьа, ислам дине хьо веанчул тӀаьхьа, хьайн гӀора а, хьайн ницкъ а, хьайн чӀогӀалла а мушрик нахана дуьхьал яккхалахь. وعلى من كفر بالله وعبد معه غيره. АллахӀаца керистал динчарна, АллахӀаца кхечарна Ӏибадат деш болчарна дуьхьал баккхалахь хьайн болу ницкъ а, гӀора а, хьайн чӀогӀалла а. فقد جعل الله في ذلك الأجر العظيم والثواب الجزيل. Боккъалла АллахӀа цу белхехьа йоккха ял йина хьуна, шортта мел бина хьуна, والعز للمسلمين, бусулбачу нахана сий а дина хьуна. Ткъа иштта Абу Бакар шена хьехар дича, Къайс ибн ХӀубайрат элира: إن بقيت وأبقاك الله فسيبلغك عني من حيطتي على المسلم وجهدي على الكافر ما تحب ويسرك ويرضيك. Нагахь хьо дийна хилахь, АллахӀа хьо дийна витахь, хьоьга схьакхочур ма ду бусулба стагаца сан кӀеда хиларх а, керист стагаца сан шога хиларх а, хьуна дезаш дерг, хьо гӀадвуьгур верг, хьо реза вер верг, аьлла Къайс ибн ХӀубайрат. Цул тӀаьхьа Абу Бакр аьлла цуьнга: افعل ذلك رحمك الله. Иштта хилалахь, ай хьинца ма-аллара хилалахь, АллахӀа къинхетам бойла хьох. Цул тӀаьхьа Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Язидан санна, Шурахьбилан санна, деха, хаза хьехар дира Абу Ӏубайдатна а. Ткъа цу хьехаре ла а доьгӀна, Абу Ӏубайдат араваьлча, Абу Ӏубайдат юха чу а кхайкхина, элира цо: يا أبا عبيدة، اعمل صالحا, хӀай Абу Ӏубайдат, дика Ӏамал еш хилалахь, عش مجاهدا, муджахид волуш ваха а вахалахь, وتوف شهيدا يؤتك الله كتابك بيمينك, шахӀид волуш дӀа а кхалхалахь, АллахӀа къематдийнахь хьайн тептарш аьтту агӀор схьакховдор ду хьоьга. Нагахь дика Ӏамал еш хьо хилахь, муджахид волуш хьо вахахь, шахӀид волуш хьо дӀа а кхалхахьа, къематдийнахь АллахӀа хьайн тептарш аьтту агӀор схьакховдор ду хьоьга, аьлла Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа боху Абу Бакр: إن الله قد صنع بك خيرا وساقه إليك إذ جعلك تسير في جيش من جيوش المسلمين إلى عدو من المشركين. Мушрик нахех волу мостагӀчун дуьхьал бусулбанех эскарех цхьана эскар юккъехь хьо вахийтарца АллахӀа дика дина хьуна, АллахӀа и дика тӀедалийна хьуна, боху Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдате. Иштта хьехар дина Абу Ӏубайдат эскар новкъа даьккхина цо. ТӀаккха бусулбанех эскарш могуш-маьрша Шам-махка дӀакхаьчча, Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Тайма олуш йолу меттиг ларъеш дӀахӀоттийна хилла волу Халид ибн СаӀид дӀахьажийра Шам-махка. Абу Ӏубайдат эскарех дӀакхета аьлла, амар дина дӀахьажийра цо иза. Халид ибн СаӀид новкъа воккхуш Абу Бакр ша аравелира цуьнций, цуьнан дог хьостуш, цунна хазахетар деш, цуьнан лерам беш, хӀунда аьлча вай хьеха ма-дарра, Шам-махка гӀур долу эскарийн коьртехь хила везаш вара Халид ибн СаӀид юьхьанца. Амма Ӏумар Абу Бакрна дина долу хьехар бахьана долуша, Абу Бакра Халид дӀа а ваьккхина, Язид, Шурахьбил, Абу Ӏубайдат хаьржира. Цундела цунна хилла йолу вас яйеш, цунна хилла долу халахетар дайдеш, цуьнан лерам беш, цуьнан сий деш, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и новкъа воккхуш аравелира. Бусулбанех эскарш Шам-махка дӀакхачарций ХӀиракълех хабар кхийтира, бусулбанех эскарш Шам латта тӀе схьакхаьчна аьлла. ХӀиракъл цу хан чохьа Байтул-Макъдисехь вара. Ткъа бусулбанех эскарш схьакхаьчна аьлла хабар шега кхетарций, Байтул-Макъдисера араваьлла, Димашкъе дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа Димашкъера араваьлла, Хьимс-гӀала дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа Хьимс-гӀала Ӏадда а йитина, Шам латтанех уггаре йистехь Ӏуьллуш йолу Антакия олуш йолу гӀала дӀавахара иза. Иштта бусулбанех эскарех къаьхкина генавелира иза. Иштта дог-ойла йолуш вара румхойн паччахь. Румхойн эскарш а дара шайн паччахь санна дог-ойла йолуш. Ткъа бусулбанех дог-ойла чӀогӀа лекха яра, АллахӀана тӀебирзина болуш арабевллера уьш. АллахӀан новкъахь муджахӀидаш болуш арабевллера уьш. АллахӀан новкъахь дӀакхалхар церан лаамех уггаре лакхара лаам бара, церан Ӏалашонех цхьа Ӏалашо яра. Амма ХӀиракъл Антакия дӀа а вахана, паргӀатваьлла вахьа ца хиира иза. Эскарш вовшахдетта дӀаволавелира иза. Яккхий тобанаш гулъе дӀаволавелира иза. ГӀасасина Ӏаьрбой вовшахтуьйхира цо. Иштта шайн куьйга кӀеллахь болу акха Ӏаьрбой тӀегулбира цо. Шен ницкъ ма-кхоччу даккхий эскарш вовшахтоха дӀаволавелира иза. Ткъа цо вовшахдетташ долу даккхий эскарш бусулба нахана гича, цунна тӀегуллуш йолу тобанийн дукхалла бусулбачу нахана гича, бусулбанех куьйгалхоша Абу Бакре, радияллаху Ӏанху, кехаташ яздира массара а, гӀо даийта шайна аьлла. Ткъа Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, массарна а цхьатерра догӀуш, герга долуш долу жоп делира. Абу Ӏубайдате иштта кехат яздира цо: بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Цул тӀаьхьа: فقد بلغني كتابك وفهمت ما ذكرت فيه من أمر هرقل ملك الروم. Ахь даийтина кехат схьакхечира соьга. Рум паччахь волу ХӀиракъл белхех ахь хьахийначух кхета а кхийти со. فأما منزلته بأنطاكية فهزيمة له ولأصحابه. Антакия гӀала ведда и дӀавахар, цунна а эшам бу хьуна, цуьнан накъосташна а, цуьнан эскаршна а эшам бу хьуна. وفتح من الله عليك وعلى المسلمين. АллахӀа хьуна а, бусулбачу нахана а белла толам бу хьуна иза. وأما ما ذكرت من حشره لكم أهل مملكته وجمعه لكم الجموع. Ткъа ахь хьахийнарг, шен пачхьалкхера нах гӀовттош ву иза, яккхий тобанаш гулъеш ву иза аьлла ахь хьахийнарг, فإن ذلك ما قد كنا وكنتم تعلمون أنه سيكون منهم. Иза тхуна а, шуна а хууш хилларг ма ду. Шуна а хаьара, тхуна а хаьара, цо яккхий тобанаш вовшахтухур юй, цо шен махкара нах а вайна дуьхьал гӀовттор буй. وما كان قوم ليدعوا سلطانهم ويخرجوا من ملكهم بغير قتال. Цхьа а къам ма дац шайн пачхьалкхера арадер долуш, шен пачхьалкх дуьтур долуш тӀом ца беш. وقد علمت والحمد لله قد غزاهم رجال كثير من المسلمين يحبون الموت حب عدوهم للحياة. Хьо хууш ма ву, хьо хууш волуш АллахӀан хастам а бу. Хьоьцийний дуккха а бусулба нахех къонахий ма бу арабевлла. Валарра шайн мостагӀашна дахар дезачул а чӀогӀа дезаш болуш. ويرجون من الله في قتالهم الأجر العظيم. Шайн тӀамехь АллахӀера йоккхачу йоле сатуьйсуш болуш. ويحبون الجهاد في سبيل الله أشد من حبهم أبكار نسائهم وعقائل أموالهم. АллахӀан новкъахь джихӀад дар шайн кегий зударел а, шайн уггаре хазачу даьхнел а чӀогӀа дезаш болуш. الرجل منهم عند الفتح خير من 1000 رجل من المشركين. Хьоьца болуш болу къонахойх цхьа къонах тӀамехь 1000 мушрик стагел а дика ма ву, гӀолехь ма ву, чӀогӀа ма ву. فالقهم بجنودك. Цундела хьайн эскаршций цу тобанашна, ХӀиракъло вовшахдетташ долу эскаршна дуьхьал гӀо хьо. ولا تستوحش لمن غاب عنك من المسلمين فإن الله معك. Ткъа цхьаболуш болу бусулба нах тахана хьайца бацара алий, вохий ма хьовзалахь, гӀайгӀане ма хилалахь, хӀунда аьлча АллахӀ хьоьца ву хьуна. وأنا مع ذلك ممدك بالرجال حتى تكتفي. Ткъа хьал ас ма-диццара доллушехь, хьуна кхачам хиллалц хьуна гӀон къонахий бохкуьйтур бу хьуна ас. ولا تريد أن تزداد إن شاء الله. Дала мукъалахь, кхин сов къонахий хьуна ца беззалца, кхин сов къонахий хьуна ца эшшалца, къонахий бохкуьйтур бу хьуна ас. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته, аьлла, Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, шен кехат дӀадерзийра. Иштта кехат яздира Абу Бакра Абу Ӏубайдате а, биссина болу куьйгалхошка а. Цул тӀаьхьа сихха царна дахийта, гӀо вовшахтоха дӀаволавелира иза. ХӀашим ибн Ӏутба куьйга кӀелахьа эскар вовшахтуьйхира цо. ХӀашим ибн Ӏутба СаӀд ибн Аби Ваккъас вешин кӀант ву иза. Цуьнан куьйга кӀелахьа 1000 тӀемало вовшахтуьйхира цо. Цул тӀаьхьа СаӀид ибн Ӏамир олуш волу къонахчун куьйга кӀелахьа 700 тӀемало вовшахтуьйхира цо. Ткъа СаӀид ибн Ӏамирца арабовла нах вовшахтухуш волуш Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Билал тӀевеара цунна. Элира Билала: «ХӀай Абу Бакр, нагахь санна Делан дуьхьа ахь со мукъаваьккхина хиллехьа, со лай волчара Делан дуьхьа ахь со паргӀатваьккхина хиллехьа, АллахӀан новкъахь джихӀад дан аравалийтахьара ахь со. Амма хьайн накъост со хилийта, хьайна уллехь со хилийта, ахь со мукъаваьккхина валахь, ахь со паргӀатваьккхина валахьа, хьуна уллехь соцур ву со. Ахь бохург деш Ӏер ву со». Билал, радияллаху Ӏанху, дукха дика хууш ву Абу Бакра Делан дуьхьа ша мукъаваьккхиний. Амма Абу Бакр карзахваккхуш, Абу Бакра джихӀаде аравала шена пурба лур долуша, иза яхье воккхуш боху Билала: «Нагахь Делан дуьхьа ахь со мукъаваьккхинехь, дӀавахийта со». ТӀаккха Абу Бакр аьлла цуьнга, радияллаху Ӏанху: «Валлахи, Делан дуьхьий бен хьо мукъаваьккхина а ма вац ас. Сайна уллехь хьо сецош ма вацара ас, хьоьга азан дайтархьамий бен». ТӀаккха Билала аьлла: «АллахӀан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьанна а азан дер долуш вац со. Нагахь санна оццул чӀогӀа джихӀад дан хьо лууш валахь, оццул чӀогӀа АллахӀан новкъахь гӀазот дан аравала лаам хьан балахьа, аравала, дӀагӀо», аьлла цуьнга Абу Бакр. «Кхул тӀаьхьа вай шиъ кхин гой а ца хаьа хьуна», аьлла. Шурахьбил ибн Хьасанат, радияллаху Ӏанху, шега гӀан дийцинчул тӀаьхьа Абу Бакр хууш вара ша кеста дӀакхелхар вуй. Цундела Билале элира цо: «Кхул тӀаьхьа вай шиъ кхин гой ца хаьа хьуна», аьлла. Иштта Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, ХӀашим ибн Ӏутбат а, СаӀид ибн Ӏамир а Шамехь болу бусалбачу нахана гӀонна дӀахьажийра. Цул тӀаьхьа Шам-махкахь шиъ тӀом хилира бусалбанний, керистанний юккъехь. Жима ши тӀом бара и шиъ. Хьалхара болу тӀом Ал-Ӏараба олуш йолу меттехь хилира, Белла-хӀордана къилбехьа Ӏуьллуш йолу. ШозлагӀа болу тӀом Дафина олуш йолу Фалестин яртеха цхьана юьрта йистехь хилира. Цу шинний тӀамехь а бусалбачу наха толам а баьккхира. И ши тӀом жима ши тӀом хиллехь а, амма бусалбачу нехан дог-ойла айелира и ши тӀом бахьана долуш. Цу шина тӀамехьа шаьш толам баккхар бахьана долуш. Цул тӀаьхьа Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, шен тӀеман кхеташо вовшахтуьйхира, Шамехь хӀоьттина долу хьал царна юкъадиллархьама. Цул сова, Макка схьаяьккхинчул тӀаьхьа ийман диллина болу Маккара элой а цу кхеташонна юкъабало лиира цунна, царех дагавалархьама, церан сий деш, церан лерам беш. Ткъа Маккара элой уьш а Ӏикримат ибн Аби ЖахӀл, Сафван ибн Умайя, Сухайл ибн Ӏамр, Ал-Хьарис ибн ХӀишам, иштта кхиберш бу. Дуккха а шерашкахь Маккан куьйгалла дина болу Маккара элой бу уьш. Амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Абу Бакр бохучунна чӀогӀа реза ца хилира. Дуьххьара ийман диллинчаьрца, дуьххьара дуьйна къахьегначаьрца нисбер бац вай уьш, элира Ӏумар. ТӀаккха Абу Бакр Ӏумар бохучунна реза а хилла, Ӏад Ӏийра. Цу кхеташонна юккъа Маккара элой ца балийра цо. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча Маккарчу элойх дӀакхийтира и хабар. ТӀаккха Абу Бакрна, радияллаху Ӏанху, тӀе а баьхкина, элира цара: «Тхан сий дарна, тхан лерам барна, тхо цу кхеташонна юкъадало лаарна баркалла хьуна». Цул тӀаьхьа Ӏумаре элира цара: «Тхо ислам дине дахкале хьатӀакхуьйцуш шога хилар нийса дара, дика дара, амма тхо ислам дине даьхкинчул тӀаьхьа хьо тхоьца иштта шога хилар нийса дац хьан, гергарлонаш хедош верг хета тхуна хьо». ТӀаккха Ӏумар элира цаьрга: «Валлахи, айса аьлларг Делан дуьхьий бен аьлла ма дац ас. Дуьххьара ийман диллинчаьрца шайн ийман диллар тӀаьхьадиснарш нисбар нийсонех ма ца хета суна. Амма дуьххьара ийман диллина къахьегнарш хьалха баха беза, шайн ийман диллар тӀаьхьадиснарш уьш ша тӀаьхьататта беза, и ю нийсо», — элира Ӏумар. ТӀаккха Сухайл ибн Ӏамр вистхилира. Элира цо: «إن كنتم قد فضلتمونا بالجهاد في سبيل الله، فوالله لنستكثرن منه». АллахӀан новкъахь аш джихӀад дар бахьана долуш, шу тхол а дика хила далахь, шу тхол а тоьлла далахьа, فوالله لنستكثرن منه, валлахӀи, и джихӀад совдер ма ду оха, алсамдер ма ду оха, дукхадер ма ду оха. Шу санна лакхадовлархьама, шу долуш долу дозалле кхачархьама, и джихӀад дукхадер ма ду оха, элира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: وأشهدكم أني حبيس في سبيل الله. Ас шу шаверг теш ма хӀоттаво, кхул тӀаьхьа АллахӀан новкъахь вихкина ма ву со. Цул тӀаьхьа вистхилира Хьарис ибн ХӀишам. Элира цо: وأنا أشهدكم أني حبيس في سبيل الله. Аса а тешхӀиттадо шу, кхул тӀаьхьа со а ву шуна АллахӀан новкъахь вихкина. والله ما وقفت موقفا ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وسأقف أمامه موقفين ضد المشركين. ВаллахӀи, АллахӀан элчанна дуьхьал ас йина йолу цхьана новкъарлон меттана мушрик нахана дуьхьал шозза сов новкъарло яр ма ю ас. Шозза сов мушрик нахана дуьхьало яр ма ю ас. وما أنفقت نفقة للصد عن سبيل الله ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وسأنفق نفقتين في سبيل الله ضد المشركين. АллахӀан некъах нах юхатухуш, АллахӀан элчанна новкъарло еш, ас сайн даьхни дӀадахийтина йолу цхьана меттиган дуьхьала, АллахӀан новкъахь мушрик нахана дуьхьала, шозза сов сайн даьхни дӀадохуьйтур ма ду ас, аьлла цо. Бусулба дин дуьхьал ас хьегна долу къан меттана мушрик нахана дуьхьал шозза сов къахьоьгур ма ду ас, боху цо. Цул тӀаьхьа вистхилира Ӏикримат ибн Аби ЖахӀл. Элира цо: وأنا أشهدكم أني حبيس في سبيل الله. Аса а тешхӀиттадо шу, кхул тӀаьхьа со а ву шуна АллахӀан новкъахь вихкина. Ткъа иштта и къамел дина, цу мажлисера уьш арабевлча, юха а вистхилира СухӀайл ибн Ӏамр. Шен накъосташка элира цо: لا تجزعوا مما ترون. Шайна хӀинца гуш долчух гӀайгӀане ма хилалаш. Тахана шаьш тӀаьхьатеттина алий дохий ма хьовзалаш. Цуьнех шуна вас ма хилалаш. إنهم دعوا فأجابوا ودعينا فأبطأنا. Цаьрга кхайкхам бинера, цара жоп делира. Вайга а кхайкхам бинера, ткъа вай тӀаьхьадисира. АллахӀан элчано цаьрга а, вайга а цхьатерра кхайкхам бинера, амма цара жоп делира, вай тӀаьхьадисира. Цундела тахана а тӀаьхьадисина ду вай. Тахана уьш вайла а гӀолехь бу. Дохий ма хьовзалаш, цу белхех шайна вас ма хилийталаш, элира цо. فقوموا في هذا المجلس وجاهدوا في سبيل الله. Кху мажлисехь хьала а гӀовттий, АллахӀан новкъахь джихӀад дан арадовла. فإنكم والله لو رأيتم الفضل الذي هم عليه ما طاب لكم عيش في الدنيا. ВаллахӀи, АллахӀан гергахь церан долуш долу дозалла шуна хаахьара, шу дахар хаза хир ма дацара, шу дахар ирсе хир ма дацара. فوالله لنكونن بين جيش المسلمين وبين جيش المشركين حتى لا يرانا الله عز وجل إلا مجاهدين في سبيله، وعندئذ نرجو أن نكون قد حصلنا بعض أجورهم. ВаллахӀи, бусулбанех эскарна а, мушрикнех эскарна а юккъехь лаьттар ма ду вай, сийлахь волчу АллахӀан шен новкъахь муджахӀидаш долуш бен вай гур доцуш. Ткъа вай иштта латтахьа, тӀаккха сатуьйсу-кх вай, церан йолех цхьайолуш йолу ял вай яьккхина хиларе, аьлла, вистхилла СухӀайл ибн Ӏамр. Иштта Маккара элойш джихӀад дан сацам бича, джихӀаде арабовла царна лиъча, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, царна коьрте хӀотто стаг лаха волавелира. ТӀаккха цуьнан ойла сецира Ӏамр ибн ал-Ӏасан тӀехь, радияллаху Ӏанху. ХӀунда аьлча Ӏамрегахьа цу элойн куьйгалхо хила и хьакъ веш долу дуккха а куьцнаш дара. Уггаре хьалхардерг Ӏамр ибн ал-Ӏас Маккарчу элойх цхьа эла ву. Уьш санна сий долуш, шайн къоман юккъехь лоруш къонах ву иза. ШозлагӀа Ӏамр ибн ал-Ӏас да, ал-Ӏас ибн Ваил, иза а Маккарчу элойх цхьа эла хилла ву. КхозлагӀа и Маккара элой санна ханна воккха ву иза. Цу заман чохьа 62 шо хилла цуьнан. Къурайш баккхийчарех воккханиг ву иза, Къурайш элойх цхьа эла ву иза, Къурайш уггаре говза болуш болу, чӀогӀа болуш болу тӀемалойх цхьа тӀемало ву иза. Цул сов и ша берш а Ӏамрин доттагӀий бу: Сафван ибн Умайя, Ӏикримат ибн Аби ЖахӀл, СухӀайл ибн Ӏамр, и ша берш а Ӏамрин накъостий бу, цуьнан доттагӀий бу уьш. Цундела царна куьйгалла дан атта хир ду цунна. Иштта Ӏамр ибн ал-Ӏас нана КъудаӀат олуш долу тайпанех ю, Ӏаьрбой гӀайренна къилбаседа агӀор дехаш долу. Цундела Ӏамр ибн ал-Ӏасна Ӏаьрбой гӀайрен къилбаседа агӀор дехаш долу тайпанаш а девза, Ӏаьрбой гӀайрен къилбаседа агӀор Ӏохкуш долу латтанаш а, некъаш а дика девзаш ву иза. Иштта Ӏамр ибн ал-Ӏас, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех тешаш хилла волу къонах ву иза. Пайхамара Зату-с-Саласил олуш долу гӀазотехьа эскарин куьйгалхо хӀоттийна иза. Цул тӀаьхьа Ӏамман олуш йолу меттехь закатан тӀе хӀоттийна цо иза. Цул тӀаьхьа КъудаӀат олуш долу тайпанна закатан тӀе хӀоттийна цо иза. Иштта Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, риддат тӀемаш долчу хенахь зийна къонах ву иза. ЯлхалгӀа долу эскар коьрте хӀоттийна цо иза. Ткъа Абу Бакр шена тӀедиллина долу декхар уггаре дикачу барамехь кхочушдина цо. Цул сов Ӏамр ибн ал-Ӏас уггаре хьекъал долуш болу, уггаре хӀилла долуш болу, уггаре говза болуш болу Ӏаьрбойн къонахех цхьаъ ву иза. Ткъа Шам-махка дӀадахана долу бусулбанех эскарш кӀезиг хиларе терра, цхьа а шеко яц царна цу кепара хӀилла долуш, цу кепара хьекъал долуш, говзалла йолуш волу къонах оьшур хилар тӀехь. Цу массо а хӀуманел а коьртаниг а, цу массо а хӀуманел а дезаниг а пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамр ибн ал-Ӏас хьокъехь аьлла долу дешнаш ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن عمرو بن العاص من صالح قريش». Боккъалла а Ӏамр ибн ал-Ӏас Къурайш тайпанех дикачарех цхьаъ ву иза. Иштта боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أسلم الناس وآمن عمرو بن العاص». Нах ислам дине баьхкира, амма Ӏамр ибн ал-Ӏаса ийман диллира. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьестийна къонах ву Ӏамр ибн ал-Ӏас. Маккарчу элой куьйгалхо хила тӀех сов хьакъ волуш къонах ву иза. Цундела Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, Ӏамр ибн ал-Ӏас хаьржира царна коьрте хӀотто. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.